Niin. Minä jakan teidän kanssa nyt oman ekraani. Kas slaidid on nüüd näha? Jah. Alustame siis väikese ülevaatega terminitööst. Püüan teile anda kiire ülevaate terminitöö põhimõtetest ja olulisematest põhimõistetest, milles oleks hea orienteeruda. Ja pärast sissejuhatust proovime koos ka EKI-leks siis mõistekirjat ja allikakirjat koostada. Nagu slaidil näha, siis terminoloogia töö ISO standard järgi tähendab eeskätt tööd, mille käigus kogutakse, kirjeldatakse, töödeldakse ja esitatakse mõisteid ja nende tähiseid ehk termineid. Alustama peaks oma tööd siis materjalide kogumise ja koondamisega. Tuleks läbi mõelda, kust üldse leida neid mõisteid, mida uurida. Kas on mingeid tekste või raamatuid, mida aluseks võtta? Lisaks tuleb siit selgelt välja, et termini töös ei piisa ainult sõna-sõna vastu terminite loetelust, näiteks kahes keeles, vaid tuleb püüda mõisteid ka kirjeldada. See tähendab defineerida. Ja mis esitusse puutub, siis tuleb ennast kurssi viia EKI uue sõnastiku ja terminibaasisüsteemi EKI-leks hingeeluga ja selles püüame teile igati abiks olla. Mõiste ja termin ei ole sugugi üks ja sama, kuigi mõnikord nii arvatakse. Kui mõiste on teadmusüksus, see tähendab ettekujutus mingist objektist või nähtusest, siis termin on sõnaüksus. See tähendab sõna või sõnaühend, millega mõistet tähistatakse. Need mõistet kirjeldatakse definitsiooni abil ja samuti eristatakse ühte mõistet selle abil teistest mõistetest. Järgmisel slaidil näitan teile ka joonist, mis loodetavasti aitab paremini aru saada. Siin on näha, et kõik algab objektist. See tähendab, et reaalses maailmas on olemas midagi, millest me mingil viisil mõtleme ja mida on vaja kuidagi väljendada ja võib-olla ka kirjeldada. Antud juhul on selleks objektiks puu. Nüüd mõiste on see, mis on inimese peas. See tähendab ettekujutus sellest objektist ja selleks, et teiste inimestega suhelda, on vaja seda mõistet kuidagi tähistada. Tähistamiseks kasutame me sõnu ja eriala keeles nimetame neid sõnu terminiteks. Et termin on miski, mida saab siis välja öelda või kirja panna. Ja neid võib ühe mõiste kohta olla ühes keeles mitu erinevat ja sama tähenduslikku. Lisaks veel terminid teistes keeltes ja kõik need tähistavad tegelikult sama mõistet. Et selles slaidil on terminiteks puu ja tree. Definitsioone võib samuti olla mitmeid, erinevates allikates, erinevates keeltes, näiteks puu kohta kõva ja jäiga tüve ning hargnevate okstega pikajaline kõrgetaim. Niisiis objekt on terminite ja definitsioonidega seotud mõiste kaudu. Termini baasid ja sõnaraamatud ei ole oma ülesehituselt ühesugused. Termini baasid on mõistepõhised ja sõnaraamatud üldjuhul sõnapõhised. See tähendab siis seda, et termini baasides tehakse ühe mõiste kohta üks kirje. See tähendab, et
ühes kirjas on ainult üks tähendus, sealhulgas ka sünonüümid, vananenud ja ebasoovitatavad terminid. Sõnaraamatutes on sageli ühes kirjas koos erinevad tähendused, see tähendab kõik sama kujulised, kuid erineva tähendusega sõnad. Ja selle illustreerimiseks nüüd järgmine slaid. Juttu on siin teest. Mõistepõhise lähenemise puhul tehakse mõlema mõiste kohta eraldi mõistekirja. See tähendab, et tee, mis on käimiseks ja sõitmiseks kasutatav, on eraldi kirjas ja tee, mis on mõeldud joomiseks, on eraldi kirjas. Sõnapõhise lähenemise puhul oleks sõnaraamatus ainult üks märksõna, see oleks tee ja selle all oleks toodud kaks erinevat tähendust. Oskuskeel on erialakeel. See tähendab mingil erialal kasutatav keel. Ja seetõttu oskussõnastike ja terminibaaside definitsioonid on sageli täpsemad kui need, mis on üldkeele sõnastikes. Kui näiteks EKI ühendsõnastik defineerib adenoviirust nii. Ülemiste hingamisteede haigusi, silmapõletike ja kõhulahtisust põhjustav viirus, siis meditsiinisõnastik on juba täpsem. Ja ütleb, et tegemist on kestata ikosaeedrilise kaheahelalise DNA viirusega, mis on sage hingamisteede nakkuste ja kõhulahtisuse tekitaja. Kui nüüd liikuda edasi ja mõelda, millist informatsiooni terminibaasis näidata, et kasutajad saaksid mõistest võimalikult hea ülevaate, siis kõigepealt on seal info kogu kirja, see tähendab kogu mõiste kohta. Seal on valdkond, alamvaldkond, seosed teiste mõistetega, definitsioonid erinevates keeltes. Ja veel on seal konkreetsete terminite kohta käiv infokeelte kaupa. Seal on siis termin või terminid, kontekst ehk kasutusnäide, seal võib olla ka märkus, mis annab kasutajale mingit laadi lisainfot. Terminibaasid erinevad sõnastikest veel selle poolest, et seal on olulised ka allikad, milles terminid kasutatakse või defineeritakse. See tähendab, et seal on ka allikaviited. Nii terminite, definitsioonide kui ka märkuse või konteksti juures. Ja allikate kohta koostatakse terminibaasis allikakirjed. Näitan teile nüüd EKI-leksi katsebaasis koostatud mõistekirjat. Nagu näete, on siin olemas kõik mõistekirja osised. Siin on valdkonnad, siin on seletused, on seosed, on ka kuupäev. Valdkond on tähtis, kuna erinevates valdkondades võib sama termin tähistada erinevat mõistet. EKI terminoloogid kasutavad valdkonna määramisel Lenohi klassifikaatorit, soovitame teil sama kasutada. Kuupäev on samuti tähtis, kuna ajas keel muutub, ka mõistete sisu võib muutuda, keele kasutus võib muutuda, terminid võivad vananeda. Kirja viimase muutmise kuupäeva lisab baas automaatselt, et seda ise lisama ei pea. Iga kirja juures võiks olla vähemalt ühes keeles definitsioon. Kui definitsiooni ühestki usaldusväärsest allikast ei leia, siis võib komisjon sellega ise sõnastada ja ennast see tähendab oma komisjoni allikaks märkida. Allpool on nüüd on keeleblokid. Antud juhul eesti keele ja inglise keele blokk. Seal on terminid, on kasutusnäited, samuti sõnakeel, haldusolek. Ja muidugi on igal pool allikad.
mille lisamist peame väga tähtsaks, kuna need näitavad, kui laialdaselt on mingi termin kasutusel, kus ta on kasutusel. Seda siis saab baasi kasutada infot termini usaldusväärsuse kohta. Tal on lihtsam erinevate samatähenduslike terminite vahel valikut teha. Näiteks on niimoodi näha, kas terminid kasutatakse näiteks pigem õigusaktides või pigem ajakirjanduses või mõnes erialasõnastikus. Näitan ka allikakirjat. Selle slaidil on Ekileksi lisatud allikakirja. Antud juhul on kirja tehtud ühe raamatu kohta, milleks on uus Vene-Eesti õigussõnaraamat. Teose kohta tuleks anda piisavalt informatsiooni, mida siin on ka tehtud. Siin on lisatud pealkiri, on autor, on ilmumisaasta, ilmumiskoht, samuti kirjastaja, ISBN number. Ja eraldi tähelepanu tahaksin juhtida sellele teisele soosneimile esimese all. Et lisaks teose täispikale pealkirjale on loodud teosele teine lühem nimi. Et selle võib ise välja mõelda. Ja see on siis see allika viide, mille abil saab hiljem mõistekirjas sellele allikale viidata. Et pikad teoste pealkirjad võtaksid mõistekirjas liiga palju ruumi ja tähelepanu. Ja nii oleks raske haarata silmaga muud olulist informatsiooni. Ja kui teil on olemas ja teada põhilised allikad, mida terminibaasi täiendamisel kasutate, siis ma soovitangi alustada kõigepealt allikakirjate koostamisest. Et allikad on kõikide terminibaaside jaoks ühised. See tähendab, et vajadusel võite lisada ka teiste komisjonide poolt lisatud allikakirjeid ja allikaviiteid oma mõistekirjatesse. Kohe jätkame nüüd praktilise osaga ka, aga ja hakkame teile näitama erinevaid sõnakogusid ja kuidas seal otsinguid saab teha. Aga enne näitan teile veel ära need lõpuosa slaidid, see tähendab selle, mis teid siis selles praktilisemas töötoa osas ees ootab. Et kõigepealt tutvume EKI terminibaasiga ESTEM, riigi teatajaga, Euroopa Liidu institutsioonide terminibaasiga EATE ja eurodokumentide andmebaasiga EURLEX. Siis tutvume Kanada terminibaasiga Termium Plus, meie oma e-keele nõu ja sõnaveebiga ja vaatame, kuidas nendes sõnade ja terminite kohta käivad infot on esitatud ja kuidas seda nendest leida. Ja need on kõik sellised põhiallikad, mida igatahes võiksite olenemata valdkonnast oma töös ka kasutada. Siis vaatame kõik koos üle otsingu võimalused Ekileksis. Seal hulgas peatume tärniga otsingul ja ühe sõnakogu kõigi kirjate otsingul, mille kohta on palju küsitud. Edasi koostame Ekileksis ühe allikakirja. Slaidil on kaks linki, kust leiate allikakirja koostamise jaoks tuge. Mõlemad linkid on ka terminoloogia.ee lehel olemas ja pärast jagame teiega slaide ka. Et kirja tegemiseks vajaliku info leiate Google Docsi linkilt, mis saadeti teile selle meiliga, millega tuli ka ürituse kutse. Ja ma varsti lisan selle linki ka siia Zoomi vestlusesse. Mõistekirja koostamiseks vajaliku tuge saab samuti veebilehelt terminoloogia.ee. Ja kindlasti tutvuge meie ekraanivideotega. On olemas eraldi ekraanivideod mõistekirja ja allikakirja koostamise kohta. Samuti ei tee paha, kui enne terminitööga alustamist vaatate üle mõistekirja kontrollnimekirja Eesti Keele Instituudi veebilehel. Link on siin ka lisatud. Samuti plaanime Ekileksis koostada koos ühe mõistekirja. Valisime termini PAIS
kirja tegemiseks vajalik info on jällegi sellel Google Docsi linkil, mis saadeti teile meiliga. Ja selle linki lisan samuti sinna Zoomi vestlusesse. Sellel slaidil on nüüd üldinfo Ekileksi kohta. Siin on veebi aadress, link kasutusjuhendile ja meili aadress, mille kaudu saab ühendust kasutaja toega ja vastused oma tehnilisemat laadi küsimustele. See tähendab siis eeskätt sellistele küsimustele, mis puudutavad seda sõnastiku ja termini baasisüsteemi, aga mitte termini tööd või terminoloogia programmi. Ja sellel slaidil näeb nüüd ka meili aadressi, kuhu võib siis saata sisulise terminitööga seotud küsimusi. Ja sellega ma põhimõtteliselt praegu selle osa lõpetan, et loodan, et leidsite siit midagi kasulikku. Ja nüüd ma annaksin sõnajärje üle oma heale kolleegile Kairile, kes jätkabki koha praktilisema osaga. Nii, ma lõpetan nüüd oma ekraani jagamise. Aitäh, Mari, mina võtan nüüd kohe üle ja mina slaididel, nagu Mari ka ütles, ei peatu, vaid mina hakkan kohe näitama termini allikaid. Nii, ma loodan, et kõik näevad minu ekraani. Ma panen need osalejad siia alla. Lähemegi kohe esimese allika juurde ja see on ESTERM. ESTERM on Eesti Keele Instituudi mitmekeelne terminibaas, kus on peamiselt Euroopa Liidu ja Eesti õigusaktide terminid. Teen siin ka ühe otsingu. Nagu näha, siis lähtekeel on eesti keel ja otsin siit õngitsuskiri. Tuligi üks kirja, siia saab klõpsata siin vasakul pool. Vaatan kohe siit ülevalt, tegu on üsna värske kirjaga. Selle aasta juunis tehtud. Ja kui me siit lähemalt seda kirjat nüüd vaatama hakkame, siis me tegelikult näemegi, et kõik need osised, millest Mari rääkis, on siin olemas. Et esiteks see kuupäev, siis näeme valdkonnaviidet. Ja valdkonnaviide A, U, B ei pruugi midagi erilist öelda, aga need valdkonnaviited on klõpsatavad. Ja kui ma siia klõpsan, siis mul avanebki selgitus, et tegu on security valdkonnaga, ehk siis turvalisus või julgeolek. Edasi on meil siin keeleblokid. Ja keeleblokides on definitsioon, terminid, kontekst, kui võimalik. Ja ühel terminil on isegi märkus. Selle kohta siis, miks siin on kirjas phishing PH-ga, mitte phishing F-iga. Ja nagu Mari ütles, siis meie peame väga oluliseks ka allikaid. Nagu näha, siis tegelikult siin igal infokillul on juures ka allikad. Isegi sellel märkusel, mis siis pärineb konkreetsest allikast. Ja kui ma klõpsan selle allika viite peale, siis mul avaneb see sama allika kirje, mis annab allika kohta täpsemat infot. Teen ka teise otsingu ja trükkin siia lennuilm. Ka siin on kõik need osised olemas, aga miks ma just seda kirjat otsisin, oli see, et siin on näha ka keelendi tüübid. Ehk siis siin on viidatud, et instrumentaal lennuilm on eelistermin. Ja lihtsalt lennuilm on siis see termin, mida soovitatakse vältida. Eeldatavasti seetõttu, et eriala inimestele on see lihtsalt liiga üldine. Ning on toodud ka lühend, mida võiks kasutada. Nüüd liigun edasi järgmise allika juurde, mis on siis riigiteataja. Ja riigiteatajas on tegelikult üsna palju termini infot. Kui ma tahan mingi termini kohta siit teavet leida, siis ma pean minema siia täpse otsingu peale. Siin nende i-tähtede juures on ka otsingu juhised, kui midagi peaks segaseks jääma. Aga enamasti mina trükin siia tekstireale termini, mida ma soovin leida. Et näha, kas üldse mõne õigusakti tekstis seda terminit kasutatakse. Praegu trükkisin siia siis tarbija.
Nagu näha, sain väga palju tulemusi. Võtan siit lahti esimese tarbijakaitseseaduse ja avaneski mul see õigusakt. Nüüd natuke kõrvale põigates, täna me ilmselt ei jõua koostada riigi teataja õigusakti allikakirjad. Küll aga on info selle kohta jällegi olemas terminoloogia.ee lehel. Ja seda kirjat koostades on väga oluline see nurk siin, mis pakub infot just konkreetselt selle redaktsiooni kohta. Küll aga kui nüüd termini info juurde tagasi tulla, siis kerin natuke alla ja leiangi teise paragrafi, kus on terminid. Ja need terminid on siis defineeritud konkreetse õigusakti kontekstis. Et see definitsioon ei pruugi alati ja igasse konteksti sobida ja seda peaks siis alati kaaluma konkreetsed kirjad tehes. Lähen edasi IATE juurde. Nagu Marika ütles, siis IATE on Euroopa Liidu terminibaas. Ja siin on infot siis kõigis Euroopa Liidu keeltes, sealhulgas ka eesti keeles. Esimene asi, kui ma nüüd siin IATE-s olen, siis ma veendun, et ülevalt oleks valitud eesti keel. Seda seepärast, et siis on palju infot, mis võib-olla muidu oleks inglis keeles, näha mulle ka eesti keeles, nagu näiteks valdkonna nimetused. Järgmine asi on see, et ma valin lähtekeele ja sihtkeele. Siin mul on juba valitud lähtekeel eesti, sihtkeel inglise. Kui ma tahaksin nüüd leida, et kas üldse mingis keeles on selle termini kohta infot, siis ma võiksin vajutada siia kastikese peale, et näha kõiki olemasolevaid keeli. Ja siit ma tahaksin nüüd leida, kas termin trollifarm on soovitatav või äkki on mõni teine variant, mis selle asemel soovitatud termin on. Teen otsingu. Esiteks on näha, et kirja selle kohta on olemas, mis on väga hea. Ja teiseks juba sellest nii-öelda kompaktsest vaatest näen, et trollivabrik on eelistatum kui trollifarm. Ning et inglise keeles on kaks terminit, mis tunduvad olevat samaväärsed. Ja IATE-s on kasulik vaadata ka neid tähekesi siin, kuna need märgivad termini usaldusväärsust. Ja kolm tähekest märgib, et tegu on usaldusväärse terminiga. Kui ma nüüd tahan saada rohkem infot nende terminite kohta, siis ma vajutan siia üles kirja numbri peale, see on klõpsatav. Ja siis avaneb mul selline suur kirja, kus on kogu see sama info, mida näiteks S-termis nägime kirjas olemas. Näiteks leian siit ka konteksti, millel on allika viide. Ja neid allika viiteid on näha siin erinevates kohtades, näiteks ka termini juures. Nüüd lähen korra tagasi siia otsingu tulemuste juurde. Mõnikord võib sellest lihtotsingust täitsa piisata, aga teinekord võib-olla kui otsite näiteks mingit sellist terminit, mis võib esineda paljudes eri valdkondades, siis on kasu laiendatud otsingust, mille saab lahti klõpsata siit otsingu reaalt. Ja siit saab otsingut erinevate vahenditega filtreerida. Näiteks kui ma tahan, trükin mingi pikema termini, milles on mitu sõna, siis kui ma valin siit täpne vastavus, siis ta otsib kõiki sellised kirjeid, kus esineb see termin just täpselt sellisel kujul, nagu ma kirjutasin, mitte näiteks, kus esineb mingi sõna sellest minu trükitud variandist. Lisaks näiteks saab otsida erinevatelt väljadelt, näiteks saab otsida ka seda, et see termin esineb konteksti väljal või siis märkuste väljadel. Ja peale selle saab siis kitsendada otsingu tulemusi valdkondadega. Et siit valin, mis valdkonda peaks minu otsitud termin kuuluma ja siis mulle neid teiste valdkondade kirjeid ei pakutagi. Aga praegu lähen edasi ja suundun EURLEX-i. EURLEX on siis Euroopa Liidu õigusaktide andmebaas ja siit me soovitame üldiselt, kui te kasutate termini infot, mis on EURLEX-ist pärit, siis soovitame kasutada ingliskeelset infot, mitte eestikeelset, sest et eestikeelsed tekstid on siin tõlgitud ja soovitame alati kui võimalik kasutada originaalallikast pärinevat infot.
Oletame nüüd, et ma tahan siit otsida, kas satellite data, selline termin, esineb mõnes õigusaktis. Nagu näha siis, kui ma siia klõpsasin, avanes ka siin väike otsingu juhend ja et ma veenduksin, et see termin peaks esinema koos, siis ma panen selle termini jutumärkidesse. Ja juhtus täpselt sama, mis eelmisel korral, ma ei teagi miks. Kui ma just proovisin, siis seda ei juhtunud, aga ma proovin korra minna uuesti siia tagasi ja vaatame, mis siis juhtub. Nii, nüüd tuli otsing ilusti lahti. Klõpsangi siit lahti kohe selle kõige esimese õigusakti. Ja nagu riigiteates, siis siin ka põgusalt tutvustan ka seda struktuuri, et Euroopa Liidu õigusakti allikakirjat me samuti täna ilmselt ei jõua vaadata, aga jällegi juhend selle koostamiseks on terminoloogia.ee lehel olemas ja alati võib ka meilt nõu küsida, kui hätta jääte. Aga seal on üks väga oluline koht, mida ei pruugi võibolla ise üles leida ja see on see number siin. Ja seda numbrit me nimetame seleksi numbriks. See on siis iga õigusakti või õigusdokumendi selline kordumatu unikaalne kood, mis viitab just sellele õigusaktile. Et ehk siis see dokument ja kood, see kood, mis sellele sõnale järgneb, on seleksi kood seega. Järgneb siis pealkiri ja siis see sama dokument erinevates keeltes, millesse see on tõlgitud. Ja kui ma nüüd tahaksin viidata mõnele nendest dokumentidest, siis ma võtaksin lahti selle PDF-i ja siit võtaksin selle aadressi. Aga nüüd tagasi meie termini juurde, nagu näha siis see otsingu keeles õigusdokument avaneb ka siin samas all. Ja et leida seda terminit üles, siis mina enamasti kasutan lihtsalt otsingut, ehk siis seda Ctrl F varianti, erinevates brauserites ilmselt see on erinev, aga minul toimib see otsing just niiviisi ja otsingi siit satellite data. Ning leian, et see esineb sellises kontekstis, mida ma praegu siin ette ei hakka lugema, aga põhimõtteliselt niiviisi see otsing siis ka käib. See oli siis EURLEX ja lähen edasi Termiumi juurde. Termium on Kanada valitsuse terminibaas ja vähemalt nende enda sõnul üks suurimaid terminibaase maailmas. Esiteks muidugi, kuna mina prantsuse keele kõneleja ei ole, siis vajutan siit inglise. Nüüd Termiumis eesti keelt ei ole, küll aga on siin palju erinevaid keeli, kui te mõnda neist räägite. Aga mina kasutan seda peamiselt siis ingliskeelse termini info leidmiseks. Ja lisaks saab kitsendada otsingut ka valdkondade määratlemisega, sest näiteks kui ma praegu trükin siia Office, mis võib olla kasutusel väga erinevates valdkondades, siis ma saangi 10 erinevat kirjet. Ja et leida nüüd seda endale sobivat, oletame, et ma pean silmas seda kontori ruumi või ala, kus inimesed töötavad, siis ma peaksin siit allakirjama ja leidma üles endale sobiva, vaadates nii valdkondi kui ka definitsioone, kui siis ka konteksti. Aga kui ma juba teaksin, mis valdkonnas ma tahaksin seda kirjat leida, siis ma saaksin siit selle valdkonna valida. Siin pikemalt ei peatugi, igaüks saab seda ise avastada ja suundun keelenõusse. Nüüd keelenõu ei ole, e-keelenõu ei ole selline tavapärane terminiallikas, küll aga leidub siin väga kasuliku keeleinfot ja mõnikord ka infot terminite kohta. Et peamiselt on need terminid sellised, mis on üldkasutatavad, küll aga nagu ka Mari enne kirjeldas, peab vaatama neid definitsioone, et mõnikord need on eriala inimestele võibolla liiga laiad, ehk siis seal peab natuke kriitiliselt suhtuma, aga kasuliku infot sisaldab keelenõu siiski. Näiteks kui ma trükin siia kardioloogia,
mis on ka ju eriala termin tegelikult, siis ma tegelikult näen, et siin tuleb koos definitsiooniga see sõna välja ja leidub erinevates sõnastikes. Samuti nagu ma mainisin, võib siit leida muud kasuliku keele infot, mis tuleb kasuks mitte ainult terminitöös, aga ka kõiksuguste muude tekstide koostamisel. Näiteks kui ma trükkin siia siseriiklik, siis ma näen, et lausa kolm allikat pakuvad mulle selle asemele muid variante ja ametniku soovitussõnastik ütleb, et tegu on vene keele mõjulise tuletisega, mille asemel võiks kasutada muid variante, näiteks riigisisene, sisemaine, riigi või riiklik. Ja kui ma tahaksin nüüd nende allikatega lähemalt tutvuda, siis ma vajutaksin siia raamatu ikooni peale. Nii et e-keelenõud tasub ka kasutada, kes veel seda ei tee. Ja järgmisena liigun sõnaveebi, mis on siis Eesti Keele Instituudi üsna uus keeleportaal, kus leidub infot üldkeele allikatest ja ka oskuskeele allikatest. Ja seos Ekileksi ja sõnaveebi vahel on see, et kui Ekileks on see koostamisplatvorm, siis sõnaveeb on see väljund. Ehk siis, kui te Ekileksis terminitööd teete ja märgite näiteks oma terminid ja kirjad avalikuks, siis avalikuks saavadki need just sõnaveebis. Teen ka siin ühe näidisotsingu. Trükkin siia absoluutlaine mõõtur ja vaatan, kas saan mõne tulemuse. Ning leidsingi. See hall riba kirjaga oskus sõnastikes viitabki sellele, et keegi termini komisjonidest on selle kirja teinud. Siit alt näeme, et tegu oli metroloogia termini töötegijatega. Kui nüüd see termin esineks ka üldkeele sõnastikes, siis see oskussõnastik osa asuks natukene all pool, et võibolla peaks kerima. Ja siit näeme definitsioone. Ning on näha ka eelistermin ja termin, mida soovitatakse vältida, absoluutlaine mõõtja. Välimus on pisut teissugune kui selles Ekileksi koostajaliideses, aga kogu see sama info on siin sellegi poolest olemas. Ja nüüd liiguksingi Ekileksi, et enne veel, kui me siin ühiselt koos tööle hakkame, siis tutvustan mõnikaid olulisemaid võimalusi. Ekileksis. Esimene asi, kui ma Ekileksi lehele ekileks.eki.ee lähen, siis ma pean muidugi sisse logima. Nii, ja siis avaneb mul selline vaade. Meid kui terminitöö tegijaid huvitab eelkõige see terminoloogid otsing ja allikate otsing. Samuti võibolla lausa kõige esimene asi on veenduda, et me oleme õiges rollis. Näiteks minul on siin palju erinevaid rolle, mida ma saan valida. Aga täna me toimetame just katsebaasis, nii et ma veendun, et siit mul on valitud katsebaasi muutja roll. Aga lähengi siia terminoloogide otsingusse. Klõpsan selle lahti. Ja kõigepealt avaneb mulle lihtotsing. Nagu siit ribalt teha, on olemas lihtotsing ja detailotsing. Vaatame lihtotsingut esimesena. Esmalt veendun jällegi, et valitud sõnakogud on need, millest ma ikka soovin otsida. Näiteks mina soovingi praegu otsida katsebaasist, siis ma vaatan, et valitud oleks siit see katsebaas. Ja nüüd lihtotsingus on hea kasutada seda tärnotsingut, mida Mari mainis. See põhimõtteliselt tähendab seda, et kui ma sisestan mingi sõnaosa ja panen tärni, siis see lihtotsing ise täidab selle tärni osa erinevate tähemärkidega. Ehk siis näiteks, kui ma otsin PU tärn, siis ma võin vastuseks saada puu või puuk või näiteks puu võre. Ja kui ma teen siin otsingu üks tärn ja vajutan otsi,
siis ma ei saa vastuseks mitte ainult ühte, vaid üks sarvik. Üks sarvik on siis see kirja, mida kes on ekraanivideoid vaadanud, siis seda me seal mõistekirje videos koostasime. Nii et tärnotsingut tasub kasutada. Ma võin teha otsinguga teistpidi, panen näiteks tärn sarvik. Ja ka siis leiab ta selle sama kirja üles. Liigume nüüd edasi detailotsingu juurde. Detailotsingus on üsna palju erinevaid võimalusi, millega igaüks saab ise tutvuda. Ja täna saatsime välja ka kirja kõige viimasemate uuenduste kohta, kes ei ole siit seda kirja saanud, aga tahaks, siis võite märku anda näiteks siin vestluses. Aga tutvustan ühte sellist lahendust, mida paljud meie käest küsinud on. Ehk siis see viis, kuidas näha kõiki enda terminibaasi kirjeid korraga. Jällegi rõhutan seda, et valitud peab olema õige terminibaas. Et praegu, kui mul on valitud katsebaas, siis kui ma selle otsingu teen, ma näengi kõiki katsebaasi tehtud kirjeid. Kui te otsite enda terminibaasis, siis te peate ka siin olema valinud selle enda terminibaasi. Ja selleks pean siit valima mõiste. Järgmiseks muutmise aeg on varasem kui sobib. Ning siis kalendrist valin tänase kuupäeva. Ehk siis ma palun Ekileksil leida üles kõik kirjad, mis on muudetud või loodud enne tänast päeva. Võtan otsi. Ilmselt läheb natuke aega, sest et neid kirjaid katsebaasis on üks jagu. Ning ootan, kuni Ekileks ära mõtleb. Nii, nüüd hakkab tulemust tulema. Ja leiangi, et mõisteid, ehk siis mõistekirjeid on 107 ja nendes termineid on 149. Aga nagu ütlesin, siin on veel palju huvitavaid võimalusi, et nendega soovitan kõigil tutvuda. Saab teha töö Ekileksis ja otsingud Ekileksis kindlasti lihtsamaks. Järgmisena suundun allikate otsingusse. Selleks, kui ma praegu siin terminoloogide vaates olen, klõpsen vasakule menüüsse ja valin siit allikate otsing. Ka allikatel on lihtotsing ja detailotsing. Esmalt lihtotsing. Enne vaatasime siin tarbijakaitseseadust. Vaatame, kas ka siin Ekileksis on tarbijakaitseseadusele loodud allikakirja. Kasutades jälle tärnotsingut. Tarbija, tärn. Võtan otsi. Ning näen, et ongi tarbijakaitseseadus siia allikate hulka kantud. Jällegi kasutasin tärnotsingut. Edasi liigun siin sinisel ribal detailotsingu peale. Ega detailotsingus on erinevaid põnevaid võimalusi. Aga mina näiteks tahaksin praegu leida kõiki neid allikaid, mida on kasutatud minu termini baasis, ehk siis millel on mõistekirjas viidatud. Ja selleks valin siit väärtuse juurest kasutatud sõnakogus, on jääb samaks ning siis valin sobiva termini baasi, otsin siit katsebaas. Nii, ja võtan otsi. Ning nüüd see otsing annab siis mulle kõik need allikakirjad, millel on viidatud mõnes katsebaasi mõistekirjas. Nii, ja nüüd võibolla võiksimegi asuda selle praktilise osa juurde, kus hakkame koos kirjeid koostama. Esimesena võiksime koostada allikakirja. Selleks ilmselt Maria on juba praeguseks vestlusesse ka pannud või kui ei ole, siis kohe paneb selle linki Google Docsile, kus on allikakirja koostamiseks vajalik info. Ehk siis esiteks ma palun teil avada see dokument ja teiseks ma palun teil lahti teha Ekileks
ja logida sinna sisse, et me kõik koos saaksime seda kirjat koostama hakata. See link on olemas ka selles e-kirjas, mille ma teile eile saatsin. Nii et kes ei taha siia vestlusesse vaadata, siis võib seda e-kirja vaadata. Ja kes ei tea, kuidas vestlus avaneb, siis see peaks lahti tulema sealt menüüst, mis enamikel on siin allpool. Minul on see praegu, kui ma jagan, mis siin üleval. Ja siis sealt vajutama chat, siis te näete kõike, mis sinna ühisvestlusesse kirjutatakse. Ja lisaks palun andke vestluses teada, kui te mingil põhjusel ei soovi meiega koos seda kirjat teha või soovite pigem vaadata, et siis ma tean, et ma kõiki ei hakka ootama, kuna ma praegu siit allikakirja failist näen, kui palju inimesi seda parasjagu vaatab, et kui seal on natuke vähem inimesi kui need, kes täna siin töötoas on, siis ma tean, et võib-olla mõni inimene ei soovi meiega kaasa teha. Ja kui teil on mingid muid probleeme, miks teil ka sekileks või see dokument lähti ei tule, siis andke teada ka, kas tehke häält või siis kirjutage vestluses. Nii et anname võib-olla paar minutit või kas või ühe minuti, et kõik saaksid avada. Nii, keegi vist ütles midagi. Aha. Mul on niisugune küsimus, et kui mul on ekileksi töölaud lahti, mis ma siis nüüd edasi peaksin tegema? Kohe asume selle juurde. Kui ma veendun, et kõik on faili ilusti avatud saanud ja ekileksi ka. Praegu meil on siin failis vist 1, 2, 3, 4, 5, 5 plus 6, 11. Mul on see teises arvutis avatud, kas nii ei või? Võib ikka, ükskõik, mis arvutis. Ma mõtlesin, et ma saan siis teid jälgida ja siis ma saan ise siin nagu teha, aga hea oleks võibolla, kui see Google dokumendi fail ja see Ekileks oleks nagu ühes arvutis avatud, kuna Google Docsis tuleb kopeerida infot Ekileksi. Just. Ja. Aga kui on kahe ekraani kalgusti, siis saab lihtsalt teha seda. Ja lihtsalt see. Mari, võid rääkida. Et küsimus on jälle samal. Küsimus on selles, et sealt Google dokumentist me tahaksime kopeerida sinna Ekileksi, et me ise käsitsi kõike trükkima ei peaks. Et siis oleks hea, kui see oleks samas arvutis avatud, kus Ekileks. Aga võibolla, kui te näiteks pääsete oma meilile ligi ka sellest teisest arvutist, siis te saate sealt minu eilsest kirjast avada selle Google Docsi faili. Iga taas need siin Zoomi vestluses on nüüd need Google Docsi linkid olemas ja andke siis teada, kui teil esineb mingisuguseid probleeme sellega, et kas need failid ei avane või Ekileksi ei õnnestu sisse logida või nii-öelda, et selles esimeses faasis, et me oleksime kõik nagu ühel maal. Ja ma vastan kiirelt, jah, Kauri juba tegelikult vastas, et praegu teeme uue kirja kõik koos katsebaasi, et katsebaasi muutmisõigused peaksid teil kõigi olema olemas ja siis, kui te hakkate ise enda terminibaasi tegema, et siis te jah peate tegema uue sõnakogu. Aga täna me teeme kõik koos katsebaasis. Nii ja ma loodan, et kõigil on nüüd see fail ja siis Ekileks ka lahti. Kui te nüüd olete seal, teie olete ilmselt seal alguses, mina olen praegu siin allikate otsingus, ehk siis kui te olete kõige esimese
selle kuva juures, siis vajutagegi sealt allikate otsing. Ja kui te olete selle allikate otsingu lähti võtnud, siis seal on üks selline nupp, kus ongi kirjas lisa uus allikas. Ning sellele me ka vajutame, sest täna me uut allikat lisama just nimelt hakkame. Ja nüüd siin on meil erinevad väljad. Üldiselt võibki nii öelda, et igale infokillule on siin allika kirjas eraldi väli. Neid kõiki saab lisada erinevatele väljadele. Ja et neid väljasid siis praegu täitma hakata, siis me peaksimegi selle allikakirja dokumendi avama. Ning vaatame, mis kirjat me siis koostama hakkame. Tegu on Eesti muusika biograafilise leksikoniga. Ja siin on kogu info, mida vaja on. Siin tegelikult on ka see teine allikakirja, aga seda me veel vaatame, kas me jõuame või mitte. Ja siis soovitangi teil, nagu ma näen, et paljud juba praegu teevad, kopeerida see pikk nimi Eesti muusika biograafiline leksikon. Siis klõpsata tagasi ekileksi ja kleepida see sinna allika nimetuse reale. Ehk siis kõige esimesele väljale, mis siin üldse on. Ja nagu Mari selgitas, siis igal allikal on tavaliselt nii-öelda pikk nimetus ja lühike nimetus ja see ongi siis see pikk nimetus. Lühikeseni jõuame hiljem. Seejärel valime rippmenüüst allika tüübi. Ja allika tüüp praegusel juhul võiks olla dokument. Ja siis tulevad juba kõik need teised väljad. Praegu meil automaatselt on siin autor, ehk siis source author, aga kui ma selle peale klõpsan, siis ma näen tegelikult, mida kõike ma veel saan lisada. Aga praegu see autor sobib meile, jätame selle siia ja nagu näha siin all on jälle üks selline tühi väli, mida saab täita. Et seda täita, lähme tagasi Google dokumenti. Ja nagu näen, siis paljud juba kopeerivad siit. Kopeerimegi selle teksti, mis algab siis toimetus kolleegium ja lõpeb tiiuvaras. Ning kleebime selle siis sinna source authori reale. Nii, kui see tehtud, siis kui ma tahan veel väljasid lisada, siis selleks on siin see roheline nupuke. Vajutan selle peale ja siia alla tekibki selline uus väli. Nüüd autorid on meil juba olemas, nii et siit ma pean valima midagi muud. Valime näiteks selle ISBN-i koodi, mis on siis source ISBN. Ja siin all on jällegi tühi väli. Selleks, et seda täita, lähen siia dokumenti, et see source ISBN kopeerida. See algab siis 58 ja lõpeb 82. Lähen tagasi siia allikate otsingusse, ehk siis ekileksi ja võtan kleebi. Seejärel võiksime lisada veel paar välja. Võtame jälle sellele rohelisele nupule ja valime rippmenüüst kirjastaja, ehk siis source publisher. See on valgus. Selle me võime muidugi ka kopeerida siit Google dokumentist, aga võite ka kirjutada. Ja see peaks minema siis siia samusele source publisheri väljale. Nii, vaatan, kas kõik on jõudnud. Vist keegi ei kopeeri enam. Järgmisena lisame rohelist nupust veel ühe allika attribuudi. Mina pean vahepeal alla kerima võimalik, et teie ka, et näha seda uut välja, mis tekib. Nüüd võiksime lisada avaldamisaasta. Kontrollin järele
see on 1990. Kes ei taha kopeerida, siis võib ka lihtsalt kirjutada 1990. Nii, jah. Ja järgmisena võtame jälle sellele rohelisele nupule ning lisame avaldamiskoha. Selleks peame leidma üles Source Publication Place. Ning see on Tallinn, seda ka ei ole vaja kopeerida, kes ei taha. Ja nüüd on meil põhiinfo lisatud. Ainult ühe asja tahaks veel lisada. Ehk siis vajutan seda rohelist nuppu ikkagi ühe korra veel. Ja nüüd otsin siit üles selle source name'i. Vahepeal ütlen ka, et Mari, kas... Ah, ja, et ma saan ka ise lasta ootaja toast sisse. Ja. Nii, lisasime source name'i. Ja source name'i reale läheb siis see lühinimetus. Praegu on see lihtsalt allika nime esitähtedest kokku pandud EMBL. Põhimõtteliselt siis mõistekirjes saab viidata kõigi nende nimetustega, mille me oleme pannud kas siia üles allika nimetuse reale või siia source name'i reale. Ehk siis need viited me saame panna mõistekirjasse. Enamasti on mõistlik panna just see lühiviide, kuna see võtab vähem ruumi. Kui me kogu selle info oleme ära lisanud, siis meil tegelikult ongi kirja valmis. Nii et võtame siit alt lisa. Ning siis näeme oma kirjad, mille me oleme valmis teinud. Valmis kirjale lisandus siin ka see source ID, mis siis on selle allika unikaalne number, mille järgi saab soovikorral teha ka otsingut, et näha, millistes mõistekirjates on just sellele allikale üks kõik, millise nimega, kas siis pika või lühikesega viidatud. Mul on küsimus. Jaa, palun. Te olete praegu katsebaasi, ma ei tea, mis asi see on, katsebaasis sees, et kui me kõik päriselt töötame päriselus, kas me oleme ka siis katsebaasis sees? Ei, aitäh küsimast. Katsebaas, nagu nimest võib ka järeldada, ongi katsetamiseks mõeldud. Ja tegelikult, kui ma räägin nüüd allikakirjast, siis allikakirjad ei ole seotud ühegi konkreetse terminibaasiga, et need on kõigi terminibaaside peale ühised. Nii siis, et kui te hakkate mõistekirjaid tegema, ehk siis panema päriselt terminiinfot, siis te peaksite seda ikkagi tegema ise enda baasis. Kui te olete uusekeeleksi kasutaja ja teil ei ole veel oma terminibaasi, siis te peaksite selle terminibaasi looma. Selle kohta on meil ka info ja juhendid olemas. Aga täna me töötame lihtsalt katsebaasis mõistekirjaga, sellepärast, et see on mõeldud katsetamiseks. Aitäh, ja te vastasite teise küsimusega ära, et allikakirjad on siis kõigile nähtavad, põhimõtteliselt kõikidele baasidele. Aga see termini baas, et teise sõnaga on see sõnakogu, eks? Ja sõnakogu on nagu sellisem üldisem. Et kas kuna... on sama asi või ei ole, et te kasutate termini baasi ja vahel sõnakogu või? Tähendab, termini baasi ma ekileksis ei näe, ma näen ainult sõnakogusid. Et... On see sama asi? Et Ekilex on tegelikult mitte ainult terminoloogid ei tööta siin, vaid siin töötavad ka leksikograafid, kes teevad siis erinevaid eesti keele sõnastike ja ühisnimetus siis põhimõtteliselt nendele kogudele, mida me koostame, on sõnakogud, aga kui me tahame rääkida täpsemalt just terminitöös mõttes, siis me võime öelda ka terminibaas, eks ole? Või kas keegi Ekis tahab mind täiendada äkki? Et jah, praeguses meie terminitöö kontekstis, kui me ütleme terminibaas ja sõnakogu, siis põhimõtteliselt me räägime samadest asjadest küll. Selle terminiprogrammi raames ikkagi me koostame terminibaase. Ei, seda küll, aga ma lihtsalt tehniliselt mõtlen, et me praegu õppime, kuidas teha allikakirjat ja sõnakirjat, aga et sinna jõuda,
tuleb tegelikult esimene samm ära teha, luua oma baas või siis mitte luua, et no, ma ei tea, et see on nagu see, et enne, enne kui nendeni jõuda üldse on mingisugused tegevused tarvis enne ära teha, et seal katsebaasist oleks vaja välja saada. Seda ma tahan öelda või küsida. No, seda küll. Lihtsalt me ei saa neid baase niisama nagu sodida, et see katsebaas on ainuke selline koht, kus me tegelikult tohime teha sellised proovikirjeid ja kus kõik tohivad neid teha, et sellepärast me teemegi praegu neid kirjeid sinna katsebaasi. Ja enda termini baasi loomiseks te saate infot, kui te vajutate siia i-tähe peale. Et ma praegu ise ei hakka sinna vajutama, aga seal on kõigi nende nii-öelda esimeste sammude kohta info olemas. Et termini baasi loomine ei ole väga keeruline. Loodetavasti selle kasutusjuhendi info põhjal saab igaüks selle tehtud. Et seetõttu me täna, kuna meil on ka natuke piiratud aeg, siis otsustasime pigem sellele sisulisele kirjate koostamise osale keskenduda. Aga see on väga õige märkus, et kui on veel keegi, kellel ei ole enda termini baasi, aga ta plaanib selle luua, siis te peate esmalt looma uue termini baasi ja selle kohta saate infot, siis kui te olete pekileks sees, kui te vajutate siia i-tähe peale siin nurgas. Ma siiski küsiks veel selle ära, et jah, et kõik tundub väga õige. Juhend on olemas, kuidas seda teha, aga lihtsalt, et millisel juhul see tuleks luua uus baas ja millisel mitte. Et ma ei tea, mulle tundub nagu ma sõidan autoga tee peal ja siin on kõik on nagu väga ohtlik, et keelt ei tohi rikkuda. Et kas tasub luua uusi baase, et mitte rämpsu teha ja osad gruppid, ma saan siin aru, võibolla peaksid looma uue baasi, osad gruppid võibolla mõnesse olemasolevasse baasi, et see best practice guidelines selles osas nagu, kui te saaksite kahe sõnaga öelda, et mis me üldjuhul, kas tuleb teha uus baas või mitte? Seda tegelikult tuleks võibolla vaadata igal konkreetsel juhul nagu eraldi, et kui te olete nüüd uus alustav komisjon näiteks, ja selles valdkonnas ei ole ühtegi komisjoni enne olnud ja ühtegi baasi ka ei ole nii-öelda nagu ees, et siis on paratamatus see, et tuleb ikkagi luua uus baas või uus sõnakogu. Mm-hmm. Aga kui nüüd see valdkond on juba, nii-öelda varem on juba selles vallas midagi tehtud, et siis peaks jah võibolla kontakteeruma nende eelmiste tegijatega ja nii-öelda nagu põhjalikumalt kokku leppima selle, et seda saab siis juba vaadata sellel konkreetsel juhul. Et kuidas oleks mõistlik, et seda peaks arutama. Ja need baasid on ainult ekileks, siis mida me näeme seal, et sõna kogud põhimõtteliselt seal all need on ja me ei pea vaatama kuskilt mujalt, kas kuskil mujal mingis teises baasil S-termis või kus iganes on veel midagi või kuidas? No selles mõttes, et see, mis seal S-termis on, see nagu selles mõttes ei puuduta jah seda, et kas nüüd uus sõnakogu luua või mitte, sest S-termide ise nagu nii täiendada ei saa. Aga S-termi tasub vaadata ikkagi alati selles mõttes, et selles plaanis, et mis seal juba olemas on. Et kui ta oma kirjeid koostate, et siis on selge, need on selge. Ja. Et S-termi koostavad Eesti Keele Instituudi terminoloogid. Ja. Et see on nende töö. Aga jah, tasub vaadata, et kas näiteks seal on juba mingid asjad olemas või mis seal olemas on, et tasub tutvuda alati ikkagi. Aga liigume siis praegu edasi ja liigume nüüd mõistekirja juurde. Et Mari, kas sa oled juba pannud meie vestlusesse? Ja mul on pandud tegelikult küll mõlemad linkid on olemas. Mm-hmm. Eks siis võtke see mõistekirja dokument lahti ja kui ta ei taha jällegi siit vestlusest avada, siis see on samamoodi selles kirjas, mis ma saatsin olemas. Ning ekileks on meil juba nagu nii lahti, et selle hoiame siis ka mõistekirja jaoks lahti. Ma lähen ise ka siia mõistekirja juurde, vaatan, kui palju meil inimesi on, praegu 11. Ja kes juba on jõudnud siia mõistekirja juurde, siis ma olen siin teinud sellise hallika või sinakas rohelise taustaga tõstnud esile mingid sellised asjad, mida me kindlasti püüame täna ära lisada. Et võib juhtuda, et me ei jõua täna kogu seda infot teha ja noh, palju on ka asju, mis juba saavad selgeks, kui me paar korda selle sammu läbi teeme, näiteks see allikate lisamine. Aga et siin on info ikkagi olemas kõige kohta, mida võiks lisada. Lihtsalt, et õppida just erinevaid võimalusi, siis keskendume võibolla mõningatele osadele just. Nii, ja meil on 12 inimest.
Äkki siis kõik on nüüdseks siia faili jõudnud, kes tahavad meiega kirjat koos teha. Võtke, üks jõudis just veel, väga tore. Võtke siis lahti ka see ekileks kõrvale, kus me jäime pooleli. Me praegu peaksime olema selle allika kirja juures, see EMBL, kui te ei ole vahepeal kuhugi mujale klõpsanud. Ja selleks, et hakata kirjat koostama, me peame kõigepealt minema menüüsse. Vasakul nurgas on need kolm kriipsu ja praegu on allikate otsing. Vajutame sellele ning siis vajutame terminoloogid. Kui te kuidagi sattusid tavalehele tagasi, siis see peaks olema terminoloogide otsing. Igatahes selle teeme lahti. Ja see on nüüd see oluline koht, kus me peame kõik ka veenduma, et me oleme õiges rollis. Et kuna me täna teeme enda mõistekirjad katsebaasis, siis me peame kõik olema katsebaasi muutja rollis. Et ma tean, et siin on täna ka päris palju neid inimesi, kellel juba on ka mingi teine terminibaas loodud. Nii et veenduge, et olete õiges rollis ja seda saab teha paremalt ülevalt nurgast. Minul on siin Kairi Jantson, katsebaas, sulgudes muutja. Et teil kõigil peaks ka seal olema teie nimi, katsebaas ja muutja. Kui teil nüüd ei ole seda seal, siis lihtsalt klõpsake selle sama koha peale, seal paremas nurgas. Ja seal, kus on aktiivne roll, katsebaas, muutja on minul praegu, teil võib olla midagi muud, siis vajutage vaheta. Ja sealt siis te jõuate avalehele tagasi. Ning saate sealt alt rolli valida. Et kindlasti veenduge, et teil oleks see katsebaasi muutja roll. Kui kellelgi nüüd tekib sellel sammul mingid raskusi, siis palun öelge kohe. Ja muidugi ka edaspidi. Nii, kui me nüüd kõik oleme katsebaasi muutja rollis, siis endiselt lähme siia terminoloogide otsingusse. Kui me nüüd tahame hakata uut mõistet lisama, uut mõistekirjat, siis üleval sinisel ribal on selline kiri uus termine mõiste ja sellele me vajutamegi. See on siin üleval kõige ülemisel sinisel ribal. Ja tulebki meil lahti üks aken, kuhu me saame sisestada soovitud termini. Nüüd lähme liigume sinna mõistekirja faili ja vaatame, mis terminiga meil siis tegu on. Me näeme siit, et täna koostame paisu kohta mõistekirja. Ehk siis ekileksis trükkimegi pais. Siis tuleb meil valida keel. Tegu on eestikeelse terminiga. Ja kood võime siia panna ainsuse nimetav. Siin on väga palju erinevaid variante. Eks siis see esimene aken pärast seda, kui te olete vajutanud uus termin ja mõiste, peaks välja nägema selline, et siin on pais, katsebaas, Eesti ja ainsuse nimetav. Ning siis klõpsame lisa. Nüüd tekib meil siin üks selline leht. Ja siit lehelt me saame juba näha, et millised kirjed selle sama terminiga on juba ekileksis olemas. Täna me ei lase ennast neist üldse heidutada. Me vajutame ära tee seost, sest et me katsetame katsebaasis. Ehk siis tehke kõik linnuke sinna ära tee seost juurde ja seejärel vajutage uus termin ja mõiste. Nii, kui te nüüd olete vajutanud ära loo seost ja lisa uus termine mõiste, siis teil avanebki ilmselt selline vaade, nagu minul praegu on lahti, et vasakul pool on kõik need erinevad paisu kirjed, millest kõige esimene, millel on see kood 580074, see on nüüd siis selline näidiskirje. See on selline kirje, mille ma olen varem juba koostanud ekileksis. Ehk siis siit võib näha, milline see kirja võiks välja näha. Kui me jõuame muidugi kõik sammud ära teha, aga põhimõtteliselt siit saame tulevikuks nii-öelda inspiratsiooni. Lisaks, nagu te ilmselt kõik märkasite,
EKILEX viib teid siia kõige esimesse kirjasse. Ja praegu tegelikult me ei saagi päris kindlaks teha, et milline on see kirja, mille just teie lõite, sest et EKILEX ei vii teid päris sellesse kirjasse. Seetõttu valige lihtsalt siit vasakult poolt ükskõik milline kirja peale selle esimese, kuna see on see näidiskirja ja siis hakkake seda koostama. Ja kui keegi teine koostab teiega samal ajal seda kirjat, siis ei ole hullu, siis ongi meil infot lihtsalt topelt, aga peamine on see, et me kõik leiaksime üles õiged kohad, kust infot lisada. Ehk siis, kui teil tuleb näiteks kaks definitsiooni, et teie olete lisanud ainult ühe, siis ärge heituge, te lihtsalt ilmselt kellegi teisega teete sama kirjat. Ehk siis valige siit vasakult menüüst, kus on kõik paisud reas, mõni kirja, mis ei ole see esimene. Mina näiteks valin kõige viimase kirja. Võetan siia vahele, et tegelikult tegevuste logist saab näha, et kes selle kirja on loonud. Aha. No sealt saab näha, ja, aga võibolla see võtaks praegu natuke aega, kui me hakkaksime sealt iga kirjaga vaatama. Et sealt põhimõtteliselt tuleviku mõttes teate, et tegevuste logi on siin üleval paremal nurgas ja sealt te näete, kes on selle loonud. Aga praegu ma lihtsalt soovitan teil valida üks kõik milline kirja ja lihtsalt mitte heituda, kui keegi teine veel sama kirjat täiendab. Sest oluline on see, et me kõik leiaksime õiged kohad üles, et mis nuppe vajutada info lisamiseks. Nii, ja kui te olete mõne kirja lahti võtnud, siis te ilmselt näetegi, et siin on olemas praegu muutmisaeg ja siis termin. Selgitan natukene ka seda, miks siin on kaks kasti. Ülemine kast on siis mõiste blokk ja see mõiste blokk on piiritletud sellise punktiiriga. Ja mõiste blokki käib selline info, mis käib kogu selle mõiste kohta, ehk siis mis ei käi mitte konkreetse termini kohta, vaid kogu seda põhimõtteliselt tähendust ise loomustab. Ja ma arvan, et kõige esimesena me võiksimegi lisada mõne seletuse, ehk siis definitsiooni. Selleks me peame vajutama siia rohelise nuppu juurde, mis on selles punktiiri kääristatud blokis ja seletuse kõrval. Vajutame sinna peale. Ja siin meil tuleb lahti üks aken. Et teada, mis definitsioon sinna panna, selleks lähme sinna EKILEX-i mõistekirje dokumenti. Ja kopeerime selle Eesti definitsiooni, mis on siis jõesängi või muusse voolu veekogusse rajatud vesiehitis, mille abil tõstetakse veetaset ning tekitatakse veehoidla. Kopeerime selle. Lähme tagasi EKILEX-i ja kleebime selle. Nii. Loodan, et kõik leidsid selle Eesti definitsiooni üles. See on siis see, mis algab jõesängi või muusse voolu veekogusse. Kui me oleme selle siia EKILEX-i aknasse kleepinud, siis on meil veel vaja valida keel. Praegu automaatselt ongi siin eesti keel, see sobib meile. Ja tüüp, valime definitsiooni. Termini töös enamasti räägime definitsioonidest. Ja siis peakski meil olema selline vaade, et see definitsioon siin üleval kastis, siis katse baas, Eesti ja definitsioon veel ühe korra. Ning siis vajutame lisa. Kiri, siin on üks selline avalik, siin all on nagu avalik, et kas me teeme alati avalikud või seal oli teine variant ka, et mitte avalik. Ja, no see sõltub nüüd teie enda soovidest, et kui te tunnete, et see on pädev definitsioon või valmis definitsioon, kui teie enda komisjon on selle teinud, siis te võiksite selle avalikuks teha. Et see avalik seal tähendab kaureks ole seda sama, et see on sõna veebis nähtav. See linnuke avalik seal otseselt ei tähenda veel seda. Et kui sõna kogu tervikuna ei ole avalik, siis ka see konkreetne väli ei ole avalik. Aga kui sõnakogu ise on avalik, siis
see linnuke avalik tähendab ka, et see väli on avalik. Mm-hmm. Ah, seda on hea teada, et muidu, et kui on asi pooliks, siis ei tahaks, et kohe mõnugi läheb kuskil lendu interneti. Ja, et te võite selle... Et see hea praktika ongi teha nii, et sõna kogu tööprotsessi ajal hoida suletud ja siis ei pea eraldi mõisteid sulgema. Need võivad kõik avalikud olla, aga nad ei ole ikkagi nähtavad. Ja siis lõpuks, kui kõik on komisjon on ülevaadanud, kõik on valmis, siis teha kogu sõna kogu avalikuks ja kõik sõnad on siis ühtlasi avalikud. No, sõnel on häid ja halva külgi. Ja pigem tegelikult meie soovitame ikkagi teha sõnakogu kohe nagu avalikuks ja noh, nii palju infot, kui te siis saate avalikuks teha, teha ikkagi kõigile kohe avalikuks. Et ei ole mõtet nii-öelda seda läbi arutatud ja valmis infot nagu siis hoida peidus. Et vähe infot on parem kui üldse mitte mingit. Ja, ja. Ja pigem võib-olla soovitaks niimoodi kirja kaupa töötada, et kui ühe kirjaga ikkagi olete jõudnud nagu lõpule ja tundub, et see on valmis, et siis võiks teha selle avalikuks. Et siis on vähemalt see üks kirja on avalik ja siis liigute edasi järgmiste juurde. Nii, aga tuleme siis siia meie mõistekirja juurde tagasi ja lisasime praegu siin definitsiooni, mis on avalik nagu näha siit ka sulgudest, et nendest väikestest märkustest saate teada, mille te ise või siis mõni teie komissioni liige on märkinud, et kas tegu on avaliku definitsiooniga või mitte või mis tahes siis kirje posisega. Nüüd võiksime lisada sellele definitsioonile ka allika. Allika kirjet me enne koostasime, aga nüüd lisame siia allika viite. Ehk siis kust see definitsioon pärineb? Et seda allikat lisada, ma lähen hiirega lihtsalt siia definitsiooni peale. Ja siis mul tekivad igasugused nupud. Kõigepealt ma lihtsalt selgitan, et oluline on tunda seda sinist nuppu, millega saab muuta, kollast nuppu, millega saab kustutada ja siis roheline nupp, mis siis ei ole nurksulgude sees, see on märkuse lisamiseks. Ja meid praegu, kui me tahame allikat lisada, huvitab see nurksulgude sees olev roheline nupp. Kus on selline väike nooleke, lisaallika viide. Ehk siis vajutame kõik sellele nurksulgudes olevale nupukesele. Jälle avanes meil selline väike aken. Ja nüüd, et leida, milline see allikas sellel definitsioonil oli, me lähme siia tagasi sinna Google dokumenti ja leiame, et allika lühend on EME. Võib selle kopeerida, aga võib ka lihtsalt trükkida. Ekileks siis EME, vajutan otsi ja leidsingi, et Eesti maaelu ensüklopeedia on EME. Nüüd ma saan teha siin linnukesi. See on täpselt see sama asi, mida me enne arutasime, et need linnukesed märgivad seda, mis kujul ma soovin seda allika viida, et saada kirjasse. Ja enamasti meie soovime panna lühema viite, lihtsalt seepärast, et see võtab vähem ruumi ja vähem tähelepanu enda peale. Ehk siis ma teen linnukese mitte selle Eesti maailu ensüklopeedia source name'i ette, vaid selle EME source name'i ette. Siseviidet praegu ei lisa, nii et vajutan lihtsalt vali. Nii, ja nüüd olengi siin allika viite lisanud sellele definitsioonile. Lisame nüüd ingliskeelse definitsiooni ka. Selleks peame leidma siit samast mõisteblokist, mis on punktiiriga piiritletud, üles selle sama rohelise nupu seletuste juurest. Jällegi avaneb saaken. Ja nüüd kopeerime siit mõistekirja dokumentist selle inglise definitsiooni, mis on barrier constructed across a valley for impounding water or creating a reservoir. Kopeerime nüüd selle. See on ka kirjas inglise definitsioon. Ja siis lähme tagasi sinna kirjasse. Kleebime selle. Ja seekord, sealt kus me saame valida keelt, valime inglise, kuna tegu on ingliskeelse definitsiooniga. Ja tüübiks valime jälle definitsioon. Selgitan ka seda, et ekileksis meie lähtume sellest tavast,
et definitsioon algab väikese tähega ega ei lõppe punktiga. Ehk siis see peaks olema sellisel kujul. Kaari, ma küsiks ühte asja veel, et seal on kaks rohelist ristikesega nuppu. Et mis nende vahe on? Ma vajutan siit nüüd lisa ära ja siis me tegelikult kohe lähmegi selle teise nupukese juurde. Ehk siis kõik vajutage lisage see ingliskeelne definitsioon. Ja ka sellele võiksime lisada allikaviite ja peaksimegi lisama allikaviite, aga kuna me õppisime selle allikaviite lisamise ära, siis ma praegu seda ei hakka eraldi näitama. See käib siit samast rohelise nupukese pealt. Mis on nende kahe nupukese vahe? See, mis on vasakul seletuste juures, sealt saab lisada ainult definitsiooni. Kogu muu info, mida me soovime siia mõiste blokki lisada, selle me saame lisada selle teise ristikese pealt, mis on selle ühenda nupu kõrval. Et kui ma vajutan sinna peale, siis seal on valiväärtus ja ma näen, et ma saan sealt lisada valdkonda, mõiste seletust, ka sealt saan lisada märkust, tähenduse seost ja semantilist tüüpi. Meie võiksimegi nüüd kohe lisada valdkonna. Nii et minge kõik sinna rohelise ristikese peale, mis on ühenda nupu kõrval ja sealt rippmenüüst valige valdkond. Ja siis tuleb vali väärtus, kui te korraks sellele klõpsate, te näete, et väga palju valdkondi on siin. Need on inglise keeles, need on need samad, mida me nägime S-termis. Ja nüüd, et ma veenduksin, millist valdkonda ma tahan lisada, mul on see siin dokumentis toodud. Otsime selle valdkonna koha siit dokumentist üles. Siis see on GO. Ja siin on toodud ka, mida see GO siis tähistab. Jätan selle GO meelde või siis kopeerin. Ja siis siit valdkonna reaalt panen GO. Ja leiangi selle üles. Ning siis vajutan lisa. Valdkonna lisamisega on nüüd, valdkond tuli ilusti siia üles ja sellega on hästi. Näemegi, et kõige esimene rida mõiste kirjas on valdkond. Aga läheme korraks veel siia rohelise nupukese juurde, mis on ühenda kõrval. Ja seekord valime väärtuseks tähenduse seos. See on nüüd viis, kuidas me saame enda kirjet siduda mingi teise kirjaga. Et näiteks neil on sarnased tähendused või nad on mingil moel omavahel seotud, võivad olla ka näiteks vastandid üksteisele. Meie tahaks praegu panna tähenduse seoseks tamm, mis on ka siit juba tuleb välja, ehk siis trükkige kõik sinna tähenduse seose reale tamm. Ja siis vajutame otsi. Nagu näha, mul tuli siit kaks kirjet, millega ma saan siduda. Mina soovitan teil luua seos selle esimesega, sest et see teine, mis on siis see, kus on kirjas ka pais ja them inglise keeles, need on selle sama näidiskirje seos siis, ehk siis see tamm on selles näidiskirjes mitte soovitatava terminine olemas. Ehk siis looge seos selle kõige esimesega, tehke sinna linnuke. Kui see linnuke on tehtud, siis valime ka väärtuse, mis on seal üleval, on üks rippmenüü. Ja kõige lihtsam on valida siit lihtsalt seotud mõiste, et siin on ka täpsemaid seoseid võimalik panna, aga kõige lihtsam variant on seotud mõiste. Ehk siis kui te leiate selle üles, siis klõpsake sellele. Kus te teadsite, et see teine teist mitte valida? Lihtsalt te teadsite või? Mina lihtsalt praegu teadsin, sest et ma ise olen selle kirja sinna äkileksi loonud, et et sellepärast ma teadsin, et see teine ei ole see, mida me silmas peame. Aga kui teil tuleb muidugi ette, et teil on seal mitu samakujulist kirjat, siis te peate tegema otsingu, et veenduda, milline just teile sobib või äkki sobivadki mõlemad.
Seal teise puhul muidu on iseenesest näha ka, et seal on see eestikeelne termin pais on ka olemas, et see annab nagu väikese vihje. Et esimese puhul seda ei ole. Jah, et praegu on natuke selline eriline olukord, sest et see kirja täpselt samal kujul on juba loodud lihtsalt. Et ma tahtsin selle luua, et oleks selline näidiskirja ees. Aga siis ta muidugi vupsab siin esile ka kõiksugustes otsingutes. Igatahes see esimene siis tamm. Lisasin seotud mõiste ja valin lisavalitud seosed. Nüüd praegu on ekkileks siis nii viisi, et kui ma selle mõiste seose lisan, siis ta seda kohe ei näita. Et kui ma olen seda nuppu vajutanud, siis ma natuke aega pean lihtsalt ennast usaldama, et ma tegin selle sammu ära. Et kui ma lisan mõne muu elementi, näiteks uue termini, siis ma näen, et tegelikult see on seal kirjas ka olemas. Või aga kui lehte värskendada, minu mõelest ta peaks ka siis nähtavale ilmuma. Jah, praegu lihtsalt on nii, et kui ma lehte värskendan, et siis ma hüppan tagasi sinna esimesse kirjasse. Et praegu lihtsalt soovitan teil mind usaldada, et see mõiste seos on seal olemas ja küll me varsti seda ka näeme. Võib klikkida ka sinna selle rea peale, kus see nooleke on selle nende otsi tulemuste juures. Aha, siia. Ja siis ma näen, et on see tähenduse seos olemas. Võt, see on väga hea nipp. Ja see väike asi varsti ka paraneb ära, et see pole mitte tehtud nii mingi otsusega, et seda ei ole näha, vaid lihtsalt praegu on nii. Nii, igatahes me oleme nüüd lisanud definitsioonid, valdkonna ja tähenduse seose. Mulle tundub, et on aeg liikuda edasi terminite juurde eriti, et meil ei oleks seda tööd juba nii pikalt enam alles jäänud, kui me tahame ka küsimusteks aega jätta. Me oleme lisanud juba selle termini pais, mille me kõige esimesena siia lisasime. Nüüd võib-olla lisaksime ka paisule kui terminile allika. Selleks lähemegi siia termini blokki, kus on pais ja sellel samal real, kus on pais, on ka üks pluss. See on selle eemalda nuppu kõrval. Vajutame selle peale ja valime rippmenüüst allika viide. Nüüd tuli mulle lahti juba jälle see tuttav kast, kust otsid allikat. Lähen korra sinna Google dokumenti, et veenduda, mis selle tammi või paisu allikas oli. Ja neid on siin kaks. Mina arvan, et võiksime lisada näiteks selle esimese EME praegu. Ehk siis, kes ei taha kopeerida, võib lihtsalt trükkida EME. Siia otsingu väljale ja vajutame otsi. Jällegi tuli see sama allikas, mille me ka varem leidsime üles ja nagu ka varem rääkisime, siis viitame selle lühema nimega allikakirja sees. Ehk siis teeme linnukese source name EME ette. Ning seejärel vajutame vali. Ja siis tekiski sinna paisu juurde kõige viimaseks reaks. See EME allika viide. Ehk siis nii saab lisada termini juures allikaid. Nüüd võiksime lisada näiteks konteksti. Konteksti saab samuti lisada sellest rohelisest plussist, mis on nüüd siis, kui me tahame terminile konteksti lisada, siis me peame selle plussi leidma üles ka siit termini juurest. Ehk siis jällegi see eemalda nuppu kõrvalt paisuga samal real on see lisaandmeid roheline nupp. Ja sealt valime jällegi väärtuse, neid on siin erinevaid. Valime väärtuseks kasutusnäide, ehk siis kontekst, kus see termin esineb. Jällegi tuli lähti üks selline aken. Nüüd on meil vaja kopeerida seal Google dokumentisse kasutusnäide. Kopeerime. Ja lähme tagasi siia ekkileksi ning kleebime selle kasutusnäite. Jällegi, kui tahame, et see oleks avalik, siis peab meil olema siin see linnuke avalik.
katsebaas, kuna see on katsetamiseks, see ei saagi kunagi avalikuks. Nii et siin põhimõtteliselt need linnukesed on, ei ole mingi tähendusega, aga lihtsalt katsetamiseks jätame meelde, et siit saab panna siis seda kasutusnäidet avalikuks. Ning vajutame lisa. Nüüd mina pean natuke alla kerima, et seda näha. On meil ka siin see kasutusnäide. Ja lisame ka kasutusnäitele allika. Ma tahaks lisada selle allika, sest et see on natuke selline, see viide on natuke teistsugune, kuna sisaldab ka siseviidet. Allikat kasutusnäitele saab lisada jälle nii, et ma lähen hiirega lihtsalt selle kasutusnäite välja peale ja siis mul tulevad jälle need nupud, mida ma enne tutvustasin. Ning jällegi see nurk sulgudes roheline nupp on siis see, kuidas allikat lisada kasutusnäitele. Vajutan sinna peale ja jällegi pean leidma allik üles. Selleks lähen sinna Google dokumenti ja näen, et konteksti allikas on see veeseaduse allikakirje. Aga siin on see lühinimetus, mis näeb hästi kummaline välja. Et selle me võiksimegi kopeerida. Ja kopeerime praegu sinna maani, et me jätame selle paragraaf 17-2 välja. Ehk siis kopeerime ainult V-s 2016-07. Ehk siis V-s 2016-07. Kopeerime ja kleebime sinna osingu reaale, mis meil ekil, ehk siis juba lahti on. Ja tuligi meil üks allikas. Jällegi viitame lühema nimega. Siin on näha kaks source name'i, pikem ja lühem ning muu info. Teeme linnukese selle lühema V-s 2016-07 ette. Nüüd aga, kui me tahame täpselt märkida, et kust see kasutusnäide pärit on, siis me võime teha siseviite. Selleks lähme praegu tagasi sinna Google dokumenti ja leiame üles nüüd selle koha, mis on selle V-s 2016-07 järel, mis on paragraaf 17-2. See on kõik info, mis on selle termini pais all siin Google dokumentis. Nüüd lähen tagasi Ekileksi. Ja siseviite reale lisangi selle paragraaf 17.2. See siis märgib seda, et tegu on lausega, mis on pärit veeseaduse paragraafist 17 ja sidekriips 2 märgib seda lõiget. Et lõikest 2, paragraaf 17, lõige 2. Kui nüüd see info on meil lisatud, ehk siis lühike source name valitud, siseviide tehtud, siis vajutame vali. Ja näeme, et tekiski meil siia kasutusnäitele samuti allikas. Nüüd võib-olla lisame ühe termini veel, lihtsalt, et ma saaksin teile näidata, kuidas see termini lisamine käib, kuna ma tunnen, et see on väga oluline asi. Mõnikord minnakse sinna kõige ülemisele ribale, aga see tegelikult on uue kirja lisamiseks. Et kui me tahame samasse kirjesse lisada uut terminit, siis me peame minema sinna mõisteblokki. See on see sama punktiiriga ääristatud ala. Ja mõisteblokis on kustuta nupu kõrval selline termin nagu, selline nupp nagu uus termin. Ehk siis sinna me peaksimegi vajutama. Ja võib-olla trükkimegi siis siia tamm, et me saaksime lisada kiiresti ka väärtusoleku. Trükkime sinna tamm, kui te olete leidnud selle uue termini nuppu üles, see asub kollase kustuta nuppu kõrval. Ja aknasse trükkime tamm. Keel on eesti, aga siin ma märgin ka ära, et kui te nüüd lisaksite ingliskeelse termini, siis see käib täpselt samamoodi, et te mineksite, ei ole vist sõna, et te läheksite täpselt selle sama nuppu juurde, mis on selle kustuta nuppu kõrval, vajutaksite uus termin
ja siis te tuleks see sama vaade ja lihtsalt siit keele juurest te valiksite inglise või mis iganes keelt te soovite parasjagu lisada. Ja ainsuse nimetav sobib, nii et vajutan lisa. Praegu see on see sama koht, millest me enne juba rääkisime. Täna, kuna me katsetame, siis me vajutame lihtsalt siia linnukesega ära tee seost ning loo uus termin. Nüüd te liikusite jälle tagasi selle kõige esimese näidiskirja juurde, aga lihtsalt avage siit ükskõik milline pais siit vasakult. Üritan leida üles mingi, kus on inimesed, mida on inimesed täitnud ja näiteks see teine pais. Ja nüüd me näeme, et meil ongi tekinud siia uus termin paisu alla, tamm. Aga tegelikult on tammiga nii, et seda ei soovitata selles tähenduses kasutada. Nii siis me võiksime ka siia juurde lisada info, et seda soovitakse vältida. Selleks jällegi leian üles selle rohelise plussi. Need rohelised plussid märgivad alati, et sealt saab uut infot lisada. Ja veendun, et tegu on selle rohelise plussiga, mis on selle termini real eemalda nuppu kõrval. Ja et oleksin kindlasti selle tammi juures, mitte paisu juures. Ehk siis tamm ja samal real roheline nupp. Vajutan. Ning siis vajutan kõige esimese variandi, mis RIP menüüst lahti tuleb, mis on siis väärtusolek. Ja siit ma saan valida erinevaid väärtusi. Nagu näha, saan valida eelistermini, rööptermini, variandi, väldi või endine. Üldiselt me neid variante ja rööptermineid isegi ei kasuta, sellepärast, et kui miski on justkui teisega võrdväärne, siis ei pea seda kuidagi märkima. Küll aga kasutame siis, kui on näiteks väldi või endine, et mingi vananenud termin või siis termin, mida sellest tähenduses soovitatakse vältida. Selleks, et nüüd sellele tammile lisada see väldi väärtusolek, vajutangi väldi. Ning siis lisa. Ja nüüd näen, et siia avalikkuse rea alla on tekinud väärtusolekurida, kus on kirjas väldi. Ja soovikorral saan selle kustutada siit kollase nupukese pealt, mis tekib, kui sinna peale lähen. Ning see roheline nupuke lubab meil tegelikult lisada kõiksugust infot. Ma saan siit lisada ka näiteks märkust, kui ma soovin. Selleks ma peaksin minema ilmiku märkuse peale siin RIP menüüs. Et näiteks seal failis, kes tahab, võib hiljem ise katsetada. Seal failis on ka märkus selle kohta, miks seda tammi soovitatakse sellest tähenduses vältida. Et see on üks väga kasulik info, mida märkuse reale saab märkida. Ja siit saab samuti lisada kasutusnäidet näiteks või mõnes keeles on näiteks sugu, saab märkida ka selle termini sugu. Aga praegu ma arvan, et ma lõpetaksingi selle mõistekirja osa ära, et meil natuke jääks aega ka aruteluks. Et nüüd siis võib-olla oleks kõige aeg küsida, mida teie tahaksite küsida. Korra Kairi segan vahele veel, et me peaksime vist nüüd selle salvestamise lõpetama. Ja, väga tore, väga õige märkus. Aitäh kõigile, kes salvestust vaatasid. Nii.